Jadi usahakan pakanjaki niatta. Nah, terus manakah yang dikatakan niat yang baik? Niat yang kita lafazkan bukan itu yang dimaksud niat yang baik. Niat itu antara kita dengan Allah. Degaga seddi rupa tau missengngi nilai niatna tau. Degaga. Sama dengan keikhlasan. Keikhlasan itu tidak bisa dinilai oleh semua orang kecuali Allah yang bisa menilai. Makanya ketika Allah memberikan jawaban tentang ikhlas, "Al-ikhlasu sirrun min asrari." Ikhlas itu adalah rahasia di atas rahasiaku, kata Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in, amma ba'd. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah, pada kesempatan ini, pammasena marajana Puang Allah Ta'ala, engka manessiki pada hadiri ri onrongnge, nilai akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni pengajian atau manasik umrah. Mudahan aga mancaji pappalettu, ketu mancaji agguruang ridi maneng, baik yang akan berangkat pada tahun ini maupun yang akan baru berniat berangkat pada masa yang akan datang. Salawat beserta salam lao ri malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi nassabari salawat maneng, nailolongengngi syafaatna ale malebbi'na Nabitta, seri munrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Hadirin wal hadirat dirahmati Allah. Berbicara masalah umrah, itu adalah perintah. Dalam Al-Quran itu, "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Tunaikan haji dan umrah itu lillahi ta'ala. Jadi, yakko to melo makkasiwiang, itu tentunya berangkat dengan niat yang baik. Salah satu yang menentukan sahnya ibadah itu adalah an-niyah. Iya. Jadi, polekko niatta, apalagi kalau umrahnya tidak sah, kerugiannya itu luar biasa. Bukan hanya rugi dari segi materi, tapi rugi juga dengan tenaga. Iya. Tania di cedde tu, biasa ki upulang rampeang makkeda, iya ko melo te umrah sibawa haji, tania bawang alena napikkiriki, napikkiriki te bali bolana. Apa mallare de towi ta iyaro. Iya ko engka bali bolana lo umrah, mattajeng to kasi bali bolae. Na de nengka ne janci iyaro. Siddi towi ta. Ya, persoalan tu iyaro. Jadi, maderri engka tau kasi mitau bawa dui cedde lao umrah. Ipatuji naseng siddie, salai siddie. Jadi mungkin saja ada yang berangkat umrah pakai uang pinjaman hanya untuk tetangganya. Yelliang sujadang, yelliang aga, toh. Intinya adalah kita ini korban sia memang untuk demi materi. Ya. Ya, itanya tu dicek di bawah. Mette pasipulu, mette yala sara, ya ada sesena to memang kasi macinna ladde lo umrah, na sementara pallolongenna de nasiaga, gangkanna de napaja mattabung, mattabung. Nah, ini. Makanya dalam Al-Quran itu, termasuk perintah haji itu diawali dengan kata-kata walillahi. Iyako perintah sempajang, hanya Allah mengatakan, "Wa aqimus shalah." Perintah puasa, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Jadi, Siaga perintahna Puang Allah Ta'ala lalenna Akorangnge, hanya perintah haji itu diawali dengan kata-kata walillahi. Alena anre gurutta nappabettuangngi makkeda, nappatu-patukengngi Puang Allah Ta'ala makkeda, ko meko lao Makkah, pakanjaki lalo niatmu, yakni walillahi, karena Allah. Karena kapan ini salah niat, ya, kama dupa-dupa itu niat menre Mekah, lo umrah atau haji. Iya. Engka to lo umrah, melo metto lo makkasiwiang. Makanya to mega dina na makanja pahanna, tuli melo lo kasi. Itu nasaba iyaro ibadae nalellung. Sekali salat di Masjidil Haram, itu 100.000 perbedaannya di masjid lain, kecuali Madinah. Madinah juga begitu, 10.000. Ini kan luar biasa. Ya, sementara engka to tau lo umrah, megangngi balancana na iya pakkasiwianna. Magai melli su mabbalu, itu tu makkeda salai. Itu. Ayo mua ko engka to gabungkangngi di samping melo beribadah, di samping itu dia beli barang untuk bisnis, boleh saja. Tidak dilarang. Itu. Jadi intinya, iya ko masalai niatta menre pagaui pakkasiwiangngewe, apakah haji atau umrah, itu korbannya itu luar biasa, pertama dari segi materi. Ya. Nah, yang kedua, korban tenaga. Upoti yakko mabbereka manasik, makkeda iya ko meki lo umrah yarega haji, tabe sedia memekki manrasa-rasa. Iya taccia manrasa-rasa aja telo. Makkeda manengka manrasa-rasa? Asa deceng iya anrasa-rasa memang pernah jaji. Apalagi deceng lo umrah, tania deceng cedde. Itu lellungngi bawa decengngi okko lino lo makkasiwiang masigi, mabbere jama, ditu makkada bosi, ditu makkada maga. Itu kan luar biasa, butuh tenaga. Apalagi iya tania deceng cedde ko. Makanya tantangan di Mekah itu tidak pernah akan hilang sampai dunia kiamat. Panas dan dingin. Itu tidak akan hilang. Tidak sama di Indonesia. Mau pekko seddi cekke ke Indonesia, ya masih bisa ditahan. Begitu pula dengan panas. Yakko mapelle ke Indonesia, jauh beda dengan panas yang ada di Mekah. Biasa saya mendapati 45 derajat Celcius. Bayangkan itu kalau 45 derajat. Cedde mi nadapi setengah rede. Nah, ini kan tantangan. Nah, dan terus seterusnya, iya tona tu yampengngi mega tau makkealasa de nalo makkasiwiang alasan panas. Toh? Manyameng seddi ko ki hotel massempajang. Begitu. Padahal dia tidak lihat ini nilainya tidak sama. Nah, makanya apa saja pahalanya menjanjikan, yakin tantangannya pasti berat. Coba garena. Siaga sempajang perintah Puang Allah Ta'ala? Lima. Paling berat adalah subuh. Nah, tapi yang paling banyak pahalanya itu subuh. Karena kenapa? Karena tantangannya memang berat. Banyak jamaah rajin duhur, asar, maghrib, isya, kalah subuh. Jangankan jamaah, imam. Tuh. Engka masigi paja napaui. Engka masigi, akkappa bawang imang engka diga ko subuh. Dena wissengi pokokna. Jelasna, engka makkoro. Tania bawang ko kampotta Sidrap, saya ke Pinrang. Saya sementara takziah, tappa engka mette makkeda, "Ya apa ko sasena mu imangi cau to ko subuh." Cukup bang dikasih imang. Dia memang berat subuh itu. Bukan berarti banyak orang melakukan tidak, artinya ngorra-orrana tapi engka mato tau napagau matoi. Itu nasaba magai, napikkiriki akhiratna, napikkiriki barakka'na, napikkiriki appalana kede. Itu kan begitu. Pada mui jama-jamangnge. Ya ko engka jama-jamang marejjing, insya Allah mega tutu assilena. Makkete magi cine na sogi. Pikku tenna sogi, na tengnga benni diaji na kena tinro taro jama-jamang. Kan begitu. Nah, ini ibadah, Bapak Ibu yang hadir. Ibadah ini yang kita lakukan ini, kalau kita sah, tidak sah umrahnya, tidak sah hajinya, maka yakin dan percaya bukan hanya korban materi, tapi juga korban tenaga. Nah, jadi pakanjaki mempo tu niat. Ako melo-melo mala rekreasi, rugi kitu. Ti? Jadi usahakan pakanjaki niat. Nah, terus manakah yang dikatakan niat yang baik? Niat yang kita lafazkan bukan itu yang dimaksud niat yang baik. Niat itu antara kita dengan Allah. Degaga seddi rupa tau missengi nilai niat atau degaga. Sama dengan keikhlasan. Keikhlasan itu tidak bisa dinilai oleh semua orang kecuali Allah yang bisa menilai. Makanya ketika Allah memberikan jawaban tentang ikhlas, "Al-ikhlasu sirrun min asrari," ikhlas itu adalah rahasia di atas rahasiaku, kata Allah. Iya. Maderri makkedaki, pada manerita to kapujiangngi, de' nakapujiang, iko mi makkeda. Itu. Kapujiang ladde menatur pengajian, iko mi tu makkeda. Aku de'. Tu, matakko bakas semita ko lo pengajian. Mana lagi ko matakko de' mula? Salah-salah itu. Iya memang di matakko. Apa iya lo manakah? Matakko kasemi to ko tullu pengajian. Maderri ja wedding jaji lakketta agang kapodaki makkoro. Lecia manu apa aja. Ini juga tantangan Bapak Ibu ya. Nah, jadi saya kembali kepada persoalan. Jadi di samping itu Bapak Ibu yang hadir, beratnya melakukan ibadah ini umrah ataupun ibadah haji karena memang pahalanya menjanjikan. Bukan hanya berkahnya, tapi pahalanya ini akhirat, insya Allah. Iya. Yang moro ko yulle papole bere jamaah ko Madinah, bere jamaah ko Mekah itu kan luar biasa. Deni riserriki makkeda, siaga pi taung umurutta na yulle papole seddi bere jamaah to ko Mekah. Ko coba 100 sebbu, tarekeng kere, siattau pero umurutta, nappa cicengi. Kalau bisa ki di sana 5 hari, karena saya lihat ini program haji dan apa, program umrah, banyakan kan 12 hari. Oke lah, 10 hari, 5 hari, 5 hari. Iya. Ya ko yulle ro deni yella bere jamaah takko Makkah, lima ngesso, berarti 25 kali berjamaah. Nah, kali 100.000. Berarti 255.000. Siaga umuru tadi le papole ko. Iya ko yakingi makkeda engka salimunrinna Puang Allah Ta'ala. Makanya tabe, rugilah orang yang punya uang, tidak mengambil kesempatan untuk melakukan haji atau umrah. Tapi engka to tau tu mega dina, tapi de gaga ni niatna mello Mekah, isuroki ko tau de na mello. Iya. Ada saya biasa temukan begitu. Engka di makkeda mitauka, engka di makkeda maseleng, engka di makkeda ko kappala, mega rupanna. Begitu. Mitauka nasaku, tapabuangang me kappalai, aja na perlu salai bola. Nah, ini saya ingatkan sini teman-teman bikin kaji ini. Nah, jadi yang pertama kembali kepada persoalan pakanjaki laloi niatta. Nah, makkeda kanangnge kegero niat, iya garo makkeda labbaik Allahumma umratan atau nawaitul umrah wa ahramtu bihi seumpamanya. Tadi itu kan niat lafaz. Bukan itu yang menentukan. Nike makanja mi ko irampe ro supaya issengngi alere. Toh? Pada itu kutu massempajang. Kenapa ada usalli fardal isya'i, usalli fardal zuhri? Itu bukan niat yang asli, aslinya itu dalam hati. Tapi kenapa harus dituntun? Itu menuntun hati supaya mangattaki, sediaki, pametto ati. Kan makkero. Sempajang aga tu? Wakkatta massempajang loro, Puang. Sianrekang, eppa, Puang. Maccio ka tu atau kale-ale? Maccio ka, Puang. Nah, karena niga? Idi, Puang. Kan begitu. Padahal hati ini tertuntun. Iya ko tappa langsung bami, Allahu Akbar. Itu akal salah. Toh? Apa ku terima kanjami peringerata, jadi juga masalah. Ya, apa jadi dikasih, ipattuju, Pak. Iya. Apa mega metto gali-gali, de nulle pe tu makkeda. Iya ko engka to makkeda, iya sengnge khusyuk, mappammula buat takabbere lettu mabbere selleng. Nigi-nigi to mulle papole, de gaga to mullei. De gaga. Mappammula buat takabbere lettu mabbere selleng, tuli makanja paringerranna, de gaga mullei itu. Iya, de ni yulle mallupai lino, sebab lino yonroi. Makanya pengertian khusyuk itu tabe, saya lebih ke sini, ke khusyuk dulu. Nampa itu yasengnge khusyuk, bukan pengertian khusyuk itu mengingat Allah sejak takbir sampai memberi salam, bukan begitu. Nasaba tidak ada yang mampu. Ini gara kota ni mana kini kan mulai papuli koi. Engka lalo menerima kada dia juga ya winger apa. Pabola buat takabbe tu bisa desa kada aku winger. Engka to makkeda, jama-jamakku me dia wingerra, pa megangi jama-jamangnge. Lo naga je, na purana takabbere mana kalettu kapasa mabbalu, ah. Purani takabbere ro, lawi pasa massinga lo mabbalu. Ini Bapak Ibu yang hadir, bahwa ternyata tidak ada yang mampu menyempurnakan kekhusyukannya itu dalam beribadah. Biar sampai imam. Itu. Nabitta. Nah, makanya pengertian khusyuk, iya ko lesse pattujui. Berarti ko engka to lesse paringerranna napattujui, berarti nissammui alena massempajang, kan begitu? Nah, makanya gurutta Quraisyah makkeda, nigi-nigi to massempajang, nissammui alena massempajang, nisseng alena roko, nisseng alena sujud, itu sudah bagian khusyuk sebenarnya. Kita coba-coba nih, kade. Iya ko massempajang kita kade, roko ka Puangnge, sujud ka Puangnge. Insya Allah. Itu sudah bagian khusyuk itu. Mattuju itu paringerrang ko Puang Allah Taala, asal tulimu misseng aleta, aga tapagau wettiro, tingerasi. Roko ka Puangnge, sujud ka Puangnge, massempajang ka Puangnge. Insya Allah. Makanya, de nulle tau khusyuk e, narekko tania sempajangnge tenang-tenang ipagau. Ini. Nah, kembali kepada persoalan umrah. Jadi saya kembali lagi saya ingatkan di mana-mana saya sampaikan, pakanjaki lalo niatta makkasiwiang. Pakkasiwiang agi-agi na makanja mo niatta, makkeda gurutta Profesor Doktor Nazaruddin Umar, siapa yang melakukan ibadah dengan niat yang baik, maka Allah mengurus ibadahnya sampai selesai. Niat itu. Asal tulani pakanjaki niatta, insya Allah Puang Allah Ta'ala murus itu ibadah telah itu selesai. Iya. Jadi berangkat dengan niat ini, ini yang utama. Berangkat dengan niat ini. Makanya ada hadis, "Innamal a'malu binniyat." Itu amal bergantung dari niat. Kalau niatnya datang di sana untuk rekreasi, maka iya tu nalolongeng. Kalau niatnya datang untuk belanja, bukan kepentingan ibadah, iya tu nalolongeng. Tapi kalau niatnya betul-betul lillahi ta'ala, maka fa insya Allah. Itu. Selanjutnya, orang yang bagus niatnya itu terbentuk dengan caranya. Mungkin bisa dipahami. Iya ko makanja niatna tau, insya Allah makkuraga tu pakanjaki. Iya nasedding alena sala ke, tassala kaji, deji nakko ji wakkatai. Mana kaji loka makkui. Curing kiro. Jadi ternyata berniat itu nilainya dalam ibadah luar biasa. Bukan hanya karena mendapatkan ini, tapi prosesnya itu akan terbantu dengan niatnya. Sama dengan orang yang makan subuh, tabe mau puasa. Toh? Iya ko engka tau makanja niatna mappuasa, moto manre subuh napakanjaki niatna, saya yakin de tapuru mappuasa. De tapuru. Mo pakkedang otti ba yanre loka di loka. Mo tasseddi mi loka yanre to muni na wesi kaca. Insya Allah ipake niat tu. Itu. Makanya sala itu ko engka tau nasuro anakna moto manre subuh kede, pamigi-migi ji manre nak berak magala ko mappuasa. Dena nalo massempajang subuh tu apa magi? Massola dai. Natania itu papuasa megane anre pagalaki tau, aga pale barakkai. Nah, makanya apa kata Rasulullah itu, "Tasahharu fa inna fis suhuri barakah." Bangunlah makan subuh, karena makan subuh itu ada berkah. Jadi saya tabe kadang kalau puasa Senin atau Kamis, ya asal purung ke kasi mulo kami tassiddi, tu minu tona tassikaca, insya Allah keyakinan ipake kedede natuluni Puang Allah Ta'ala. Ko makanja niat fa insya Allah. Nah, ini. Jadi luar biasa niat ini, ya. Jadi pakanjaki niat. Seterusnya, Anda kan datang di sana untuk beribadah. Ternyata datang beribadah di Mekah atau di Madinah ini, intinya adalah sholat berjamaah. Itu. Itulah berjamaah luar biasa pahalana. Tapi adapun pelaksanaan umrah, itu ketika kita sudah berniat berihram, maka kita sudah kena hukum. Asal purani tu, purani cemme, pura toni mabbaju, pakeni ihram, setelah itu sholat sunnah dua rakaat, setelah itu berniat, hati-hati maki. Itu tu yang pengen ku purani timanna ihram, nah, tu disuruh nanti mattalbiyah. Itu. Supaya aga? Aja na tutupero, aja na gosip. Siamo aja. Kamu ke catatanmu tu siaga sia sujudami melli daster. Apa yang ke catatakku? Ni pala lettu napitani catatanna. Kadi bali boleh je rumah sulat cici dondo aga. Nah, di naga nadi na je. Iya mana naro melo liano, makanya mappamula menre otoe, isuruki mattalbiyah sampai masuk Mekah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda. Ya, napala mana je, Pak, umrah mana kapa kue? Engka to lagu-lagurengngi, ya kan? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Ya, kebetulan saya pernah mendampingi jamaah, sudah tiga kali, alhamdulillah. Kalaupun ada yang mau pergi umrah bersama saya bulan 11, di meto. Ya, kebetulan saya juga berangkat bulan 11. Oh, insya Allah. Artinya, iya ko engka duita ibu, puraki mendaftar haji, umurutta makkukue wennenni pulona, tambai 40. 100 idi meni mere maremba kutu mupi. Jadi upodattu ya ibu makkeda ko kapala pitu na kapala rua, melo tomatoatta Mekka na degaga tau mareppena melo maccuri aja na tasuro lao. Upodammi meni. Tasessami tomatoa, yaseng itu makkeda melo makkasiwiang. Alena masessa, maccu tau isessa. Podangi. Itu. Jadi kecuali ya kungka anakna, anakna lagi maccuri tauwe, na maderri, biasa pi derri kena. Makkeda memeng, mulau-mulau. Aga nako makkoi idi makkarippa. Maceri mi kasi. Apalagi ko telengi mi, kasi na mau paki ko yulle runtu tau lengi na pappada anakna. Itu. Jadi kalau bisa umpamanya tarik uangnya, saya tidak menggurui. Taba subawa ni dita lo umrah tolli ni anakta, mewa sibawaki makkeda iya anakku iye, maperru iye, iye malla perru, aja na male malla perru. Talle aslinna. Pada mau itu tu si cewek, makanja mana tu tu si cewek. Sekarang si pulakkai ndo. Liwa pale kuttumu. Magala apa ko aman kuttu mannasu. Begitu mau bilang adil. Saya ini sekedar mengingatkan, mau bilang sekarang kan orang berlomba berangkat umrah. Boleh. Aja na tapikiri ki makkeda, we, deji nubi haji kita, we, sas koto lisu. Aja na. Puangi pemmobi haji ki matu. Tuh. Daripada meloki ubi haji seumpamanya, sementara itajengngiro, mettaki mala saur, we, uppanna haji tu minri. Ai. Mi apa ni abotti nuremu na lepo tu pole Mekka. Kato makkoro kasi memi pake majjempu pale do. Ya. Ini kan bergantung niat kembali lagi. Jadi kong kedale ta ende ni umrah. Saya teringat ambo saya, itu tahun 2014. 2014. Engka di wettuero makkeda kambo engka di 20 juta. Meka marikki, meka daftarki umrah ga haji ga. Makkeda wettu itu matoero ina rumah seka ena apa umuruku de nisseng makkeda ai macawe na jenasa. Iya apa naseng yang penting pole kasappi naseng Baitullah. Kayak oke lah kita berangkat umrah. Ternyata Usapparni travel pada waktu itu, ternyata engka to mobbi ka wettiro berangkat umrah dengan gratis, mendampingi juga jamaah umrahnya, maka dia ikut sama saya. Ternyata itu ko meloki panyameng-nyameng tomatoe, yolo pi Puang Allah Ta'ala panyameng-nyamengki. Ini satu contoh gambaran saya rasakan sendiri. Panya berangkatlah saya sama-sama orang tua waktu itu. Apalagi makkukkuewe, Departemen Agama mendaftar sekarang menunggu 45 tahun. Ah, jena, jena, tajena tolli, co kita upula memang ni. Itu. Ah, kecuali, kecuali kalau nanti ada perubahan setelah terganti presiden. Iya, bisa saja. Iya. Apalagi saya pernah baca di YouTube itu bahwa sekarang jamaah haji yang ada di Mekah itu kurang lebih 500.000 ilegal. Nah, maka pemerintah akan berusaha menertibkan ini, pada akhirnya tambahan kuota untuk Indonesia. Insya Allah banyak. Seperti itu. Jadi, ya, pakanjaki matu bateta matoddo. Deto wakkampanye, Pak, deto wassijing, ya, dega to wassijing koro, deto wassijing Anies, deto wassijing Ganjar, deto wassijing Prabowo. Apalagi Jokowi, de wassijing. Itu, makkedami bawang, kita kikira ko kampotta. Iya ko kampotta, iya ko to magama makkatenni dui, makanja to assula dui. Engka jadi kumoi, rekeng ka jolo sekkana niga wedding wareang. Magi to makanja pangagamana makkatenni dui to. Maka keluar dengan cara yang baik. Tapi ketika uang itu berada pada orang yang tidak benar, maka keluarnya pun juga tidak benar. Sama dengan pemerintahan. Ketika pemerintahan itu dipegang oleh orang tidak benar, maka dijalankanlah dengan cara yang tidak benar. Jadi hati-hati ki matu matoddo to. Sappai magama, jadi dia coko magama itu. Ah, ada aja na pui pa eke. Itu, tapi kan macam mana mau gitu? Ya, macam ki mabbaca, macam ki kita ini menginginkan perubahan, insya Allah. Itu. Nah, makanya kifayah ini menentukan berapa tahun ke depan. Iya. Nah, jadi tabe lisu nanangi pe marumah kede ko purani mania, apa itu ha umrah, wajibnya itu kan hanya satu kali, Ibu, sama dengan haji. Selebihnya adalah sunat. Tapi seumpamanya engka menre kedua ni, kedai. Ah, kedua sunat tu meni je iye. Niga misseng ero pertama de nessa. Itu ringke motivasi mattonga-tongangi aja takkeda. Ah, kedua naji pole, ah, ko dega nessa seumpamanya. Ada lagi motivasi, miki pakanjaki. Intinya, tapakanjaki bateta jame maupun wajib maupun sunnah, maka juga hasilnya pasti akan baik. Itu intinya. Jadi tapakanjaki niatta, insya Allah pakanjaki pelaksanaanna. Aja nako jama-jama lino malada ya litutu. Pakkuji, pakkuji, macegi ko masalah-salah. Sementara persoalan ibadah dianggap santai. Nah, seterusnya, mito kapodaki makkeda, iyaro makkukkuewe terkenal di Indonesia, viral Indonesia itu di Mekah. Paling banyak yang mas-selfie. Jadi ko tamani melo mattawafa, ini sudah masuk rukun umrah ini, saya ingatkan, tawaf. Ko meloni mattawafa, ingerangi jolo jenneta. Tidak boleh. Satu-satunya pelaksanaan haji dan umrah tidak boleh tidak berwudu adalah tawaf. Ingat itu. Sedangkan to mattawafa macenneki keppang to mettu, batal. Batalnya itu dua kemungkinan caranya menggantikan. Ada yang mengganti dengan cukup menambah, ada yang mengganti sekalian dia mengganti setelah dia berwudu. Ah, tiga lagi, Pak. Niru masih majini mako mata. Manu moja ko manuani pembimbingi. Makanya ini di sini penting. Itu aja tami to mengakui ko mettuki pedangi. Mettu ka, Ustaz. Tapi maka tu Ustaz sih, muni ga? Kan ko mettu ita, iya pitu na batal tu. Iya ko muniwi. Iya ko lenoni makebbongi. Iya ko deto na muni, deto na makebbong, de na batal. Idi menipang, ero massawe maga. Iya ko makkeda caus, ai muni tu. Ya, wettunna uti attu tomatoa iyaro. Ko makkeda caus. Naseng pakkacapingnge. Ya, wettunna cauni ro, caus, cauni. Iyaro rajinna Bapak yang hadir, iya ko pelaksanaan tawaf di sini paling, apa namanya, tantangannya juga berat. Semakin jauh dari Baitullah, semakin panjang perjalanan tawafnya. Apalagi makkukkue wita keadaannya hampir sudah sama haji dengan umrah. Saking padatnya orang. Itu. Tapi insya Allah, iya ko yarengi kekuatan pole ri Puang Allah Ta'ala, degaga marejji. Nah, jadi saya ingatkan, ketika Anda ingin tawaf, banyak berdoa kepada Allah, "Ya Allah, berikanlah saya kekuatan." Jadi aja tamitau po makkeda mettuka, aja tamitau kedi, "Ih, malanggarka," aja tamitau. Nappani ko to tau mattawafu, aja naji murusu tauwe. Padahal itu ni yurusu siba bettuanna siba anggotata taperhatikan. Aja na murusu lah, mana kaji tau bolo mako. Tanra mabolo tau ko tena tu ini. Yaregi engka yang kelingo kada, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ih, mana kaji Akbar? Engka metto kelompok itu dari Pakistan kalau saya tidak salah. Ti itu dialeknya begitu, tidak bisa diubah. Ndak bisa. Ngomong Pak Guru, makkeda Allahu Akbar, de, makkeda Allahu Akbar, Allahu Akbar. Makkuro itu. Itu. Jadi maderri ko macawa, berarti ke, mana ko macawa sama ke Akbar, Akbar. Makkeda meti alak, idi makkuro. Ah, sama dengan orang Jawa. Orang Jawa itu ada juga tidak bisa mengubah dialeknya alkamdu, al-Fatihah. Itu, pura anggota kasi mappasempajang. Pole Jawa riki barungke takkappo isuro imang. Weh, makkeda meni alkamdu. Macawa anggota munri. Aja di macawa maccioni, senna alena si maddoa ke Al-Fatihah, macawa si anggota munri. Makkeda meni Al-Fatihah, maka memang begitu dialeknya orang Jawa sebagian begitu. Itu makanya itu kelebihannya orang Bugis, Pak. Segala bahasa bisa dia masuki. Iya. Luar biasa tuh. Pokoknya bahasa Inggris saja contoh. Ah, bahasa Jawa contoh, bahasa Arab contoh. Itu gi. Nangaku itu gurutta makkeda itu, itu gi pammase maraja pole ri Puangnge, itamai mana bahasa. Iya, itu. Seterusnya sini teman-teman bikin kajian. Jadi ketika kita ini nanti perlu dihindari persoalan umrah ini, tawaf ini, jangan sampai umrahnya dianggap tidak sah. Aja na tawaf selfie jolo, aja na tanu, ah, kami tu wita makoro. Ah, aja na turus yo. Ah, setelah selesai nanti ini Bapak Ibu yang hadir, ya kita bergeser sedikit sholat sunat tawaf. Ikuti saya teman. Cioki aja tamasiri makkutana. Iya ko engka macoca lo umrah, de tu namarigage poda tau ero, engka ko engka malolo-lolo iya sibawa, kedi maddengi kana, makkatenni kana. Iya, akkata bodangi. Apa iya, wettu ko lo bawa jamaah sekalian, haji dan umrah, iya nakkada anu itu moto, makkatenni kana, iya nakkada na, oi, pokokna awalni je mate kasi. Iya, engka to napodang kede wala kitu na ana, ah, lino lettu ahera, de na. Pokokna lorengi no je. Ah, artinya bahasa ini itu sudah bisa orang jadi ini. Toh? Jadi sisala tu ku paccecereng sa atau sibaku mabessai. Sala. Mega tu poji mabessai na iya. Nah, tentu mungkin ada yang bertanya, "Wedding moga te macai?" Wedding. De'na mariga te macai, yang penting aja mupaccai-caireng. Makkero kau. Lengngi tu macai sibawa paccai-caireng, lengngi. Lengngi maccewe, lengngi paccewekang. Iya ko macai, ya wajar, hal yang wajar bisa. Engka je tu, paccicireng mi tu je, we. Muji cuki mi malaga liwat tu, cena pappada tu na ciri, ko mana cuki makko iwi. Na tetti ni, naga ni, na lalu, wakko. Iri asa paccicireng. Itu hanya persoalan sepele saja. Jadi terkenal tu, tu paccicireng. Terkenal. Nah, setelah itu kita naik, setelah tawaf ini naik, sa'i antara Safa dengan Marwah. Sedikit juga saya berbagi pengalaman. Iyaro wita ko tu melo mattawafa, melo massa'i. Ka biasa tiro tekede. Oko garo tola, ko pertama ki lao to. Kede ki, miki luku. Kede wi, yulle muga tu. Dena tulla itu. Iya takkada, yulle muga je kasi loko. Dena tulla itu. Apa? Itu kurang lebih 4 kilo, satu, dua, tiga, sampai tujuh kali. Berakhir di Marwah. Melo 4 kilo tu, Bu. Nah, jadi seumpamanya kong kami ni mata makkeda ulle moga aja ini na tulla itu. Makanya saya ingin bukan menggurui, keyakinan harus selalu ada bahwa insya Allah bisa. Apa ambokku wettu rubawai, makkeda iya murewe parroda-roda ambokmu nakko de nulle nakko tanna polo de tu naroda-roda. Jadi setiap mau pelaksanaan satu lagi, melo mato maga moto mbok nasa ulle mona. Ya alhamdulillah. Melo si masa ite, maga tu nak insya Allah nak. Alhamdulillah, itu parroda-roda mattawafa masa lettu selesai. Nah, ini kan bergantung keyakinan. Mega to matoa, Bu, iya masai sampai magala pito na iya mellui muruna. Iya. Majami to makkeda okkoro keadaannya sebenarnya serasa dekat dengan Allah. Iya. Jadi tepakanjaki, ina tu namaderring kato makkeda iya ko Makkah merromu mappasilennereng Puang Allah Taala. Ta, iya ko tappengka makanja, assala makanja ini ata takedo sala, de taggo kitu. Oke, engka ni taggo nasaba pusa, engka taggo nasaba majana sedding, engka tu arapa ko pusa te ko Makkah. Engka tu arapa berarti ningerramu pitu Puang Allah Taala. Iya ko pusaki berarti ada teguran, mungkin ada hal yang dilakukan bertentangan. Berarti makkadaka iya ko engka tello Makkah haji atau umrah terus dia pusai, engka mupa tu harapa pa magai ningerramuki Puangnge. Sementara engka tau anu masalah napagauki diga marigaga. Enaro maderni ko maccurita, "Karima poli anu sas minnau ciri selama mellisu." Itu karena semarigagai. Wih. Takkaburu salani mattutu pero ni minutupi ciri. Wih, selama mellisu. Maka iya itu tau de metuna ni jampangi ku Puangnge. Pakanjaki paringaratai. Iya ko ciani Puangnge murusuki anu masalah ni pagauki de najampangiki, nagalli tongenni tu Puang Allah Taala. Aja nakamitai, iya ko ciani Puang Allah Taala murusuki, nauzubillah. Itu, jadi aja tabangga, engka tau bangga pole tana makkeda, "Wih, salama mellisu manna, takkaburu ni magani, mana nasa di nalo makkue, wih, salama mellisu." Bisa saja itu sudah dibiarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada mana sikola itu yang guru di sini pengalaman. Iya nangka nassikola nu masana pagau kini ni amparang-amparang. Oh, dia iya cacca to kan. Ya puji ko puji mu pona nampi tu babbaki, upuji mu pitu na, nampi wamparaki. Pada mate anak to, ya ko kedo sale, ceri, galacce ni, aga ni, upuji ko tu na, cabana, de na wala ko sara, de to tu upuji ko na, iko mani bawang. Kan begitu bahasanya. Ah, sama dengan Allah ini. Kalau Allah sudah membiarkan kita sampai melakukan hal yang maksiat, nauzubillah min zalik. Ini. Nah, jadi setelah selesai kita melakukan sa'i, tahallul, boleh lagi berangkat berumrah yang kedua kalinya. Itulah kelebihannya umrah. Sekali berangkat bisa berumrah berkali-kali. Kalau 4 hari di Mekah, bisa berumrah sampai empat kali. Kan begitu. Persoalan Madinah tidak ada hubungannya. Haji dan umrah tidak ada persoalannya, tidak ada hubungannya Madinah. Di Madinah itu kita hanya datang apa? Mengambil arba'in ketika kita bisa tinggal lebih dari 8 hari. Iya. Selebihnya apa? Ziarah kubur. Makanya kalau ada yang melarang orang ziarah kubur, tunggu dulu. Itu. Atau sekarang ini orang melarang ziarah kubur, nggak boleh, sesat, bid'ah. Aga nalati Madinah. Massi nyawana tu Nabitta kongka umma'na lo Makkah, na de nalo siare-siare ku Madinah, nampai bawaki lo Madinah. Untuk apa di sana? Sholat berjamaah di Masjid Nabawi, di Masjid Nabitta. Yang kedua, ziarah kubur. Cuma ziarah kuburnya di sana tidak sama dengan kita di sini. Bebas masuk, tidak. Palingan lewat di belakangnya, ya, "Assalamualaika ya Habiballah, assalamualaika ya Rasulullah, assalamualaika ya Nabi Allah," seperti itu. Ya, butuh dia ke tamaki karawe kiburuna, engka naga boloi kiburuna. Itu makkeda salai. Ini tu ini makkeda ki loki mazziara, itu makkeda mabboloki buru. Makkeda mite ziarah, tapi kong kebolo-bolo itu meriga itu makkeda salai. Itu, iya miro maro mi pallempu, iya ko tolo massara kuburu aja na to matewe tanai, to utui wi tanai. Kedi, na, apputere keto, kani apputa kana ta podangi ro na tana, ini nenek. Ukuro. Kalau ini na, neneknya nenek ini, ini neneknya nenek, ini namanya. Koro to? Aja na tu mati tane kiri. Cappumu. Ita memang ni. Siapa aja masemmeng ke? Kete si dede penalakai. Janda iye. Ai. Itu sudah keliru. Ini sudah ada unsur musyrik. Aja na to matewe tanai, tau tuewe tanai pissengi makkeda nene. Supaya pada akhirnya nanti, deni gagi di tomatoa, ini seni to. Lo ini sera-sera kubur, pabbura kedua itu lo massara kubur. Itu. Nah, jadi ini kadang ada yang sampai memindahkan kuburannya. Termasuk dosa itu memindahkan kubur tanpa alasan. Tak boleh. Iya, makanya kuburannya Nabi tidak pindah-pindah. Nah, itu. Sudah renovasi masjid, adakan perluasan, masih tidak dipindahkan. Masih terus di situ. Jadi itu kubur Nabi itu adalah masjid. Itu. Memindahkan kuburan hanya dengan alasan satu. Karena nalai laleng umum, boleh pindah. Yang kedua, nakennai bangunan umum, boleh dipindahkan. Nakalai salo, itu meruttungi, boleh pindahkan. Ataukah menjadi perkara tanah yang ditempati, pada inya tanana tau mancaji tanana te pakalai, wedding palette loko tanata. Selain dari itu tidak boleh. Itu. Nah, jadi saya minta maaf dengan sangat, tabe loki massara kuburu. Itu. Nah, seterusnya, iya ko loki ma umrah, ini penting juga. Iya ko loki ma umrah, ko purani dikangi jo pertama, sudah pi ma umrah, bisa berumrah selanjutnya sama dengan haji. Dena wedding ya haji atau lengi to matoai ko dena puraki haji. Kamu kero. Sama dengan umrah. Iya pa nawedding lette niatna umrah, ko puraki ma umrah jolo. Ko purani di umpamanya ini hari, besok lagi umrahkan orang tuanya sebelum pulang. Apalagi kalau dia sudah meninggal. Itu namanya badal umrah. Iya. Apalagi kako engka sibatta makanja pembimbingta, itu kasih tahu. Bisa kasih berangkat lagi umrah. Ka makkoro, pakai harami pemeng massulo tana i, nappa lisu di pemeng setelah itu. Tama tawaf, sa'i Safa Marwah, tahallul, selesai lagi. Itu. Jadi ini penting supaya jangan hanya berumrah untuk dirinya, tapi talai sara to mateta. Apalagi indota, ambota, mateni, ina tania tu di malai sara to matewe, niga pale? Ko tania ditutui. Wedding ga yelo doang to matewe, wedding. Magi na wedding yelo doang to matewe, kade pakato tama suruga. Cabanna tamani to matewe suruga, makkukkewe to matoni taraka, aga na melo doangi, na pada lettu ni. Iya, lettu ni tujuangnge. Iya, ampe yelo doang, sebab depa gaga to lettu makkukkewe. Yelo doang kade, po wedding kame kasi matu. Patamanga suruga. Taddampengi memang di sana, tamaseiwi Puang, tataroi ku suruga. Kan begitu. Siapa yang berdoa? Orang yang hidup. Jadi, ditulung itu wedding ya umrah, wedding ya haji, dan sebagainya, insya Allah. Masih banyak kesempatan. Nah, dan yang paling terpenting adalah berangkat melaksanakan umrah, berangkat melaksanakan haji itu jauh lebih mudah daripada menjaga hakikat haji dan umrah ketika kembali. Saya ingatkan ini. Itu, makkeda gurutta, namo digaga, mo de to pole haji, iya ko engka moi sifat-sifatna haji ipagau. Itu sudah luar biasa. Daripada pole ki yaseng haji, na degaga sifat-sifatna haji dan umrah ipagau laleng pangkauketta. Termasuk tanda-tanda yang bisa kita lihat bahwa setelah orang dari tanah suci umrah atau haji, itu kentara berkahnya. Matanra tu, ya ko biasa paccecer salah apa aja nih paccecer sapo. Ko dia maka sepuluh mani umrah, sudah macawa nih. Alhamdulillah. Engka to na makkeda la apa aja makeddi. Pole ni umrah tanra-tanra maneng itu, Bu. Iya, mabessa ni pole kasi umrah, pole haji, tanra-tanra maneng itu. Pakeanna aga de nassongkelli. Wettunna biasa, daripada pole haji, daripada pole umrah, we. Iya. Saya ingat sekali 5 tahun yang lalu, 10 tahun yang lalu, ko tollo bottingnge, we, ganna je mappatte. Patte to. Ero ko ipatama mui jolo, nappa igatta cedde. Nappa silucinna macella ukur cedde masuk. Jadi makkukue itu mega ni Belanda tama Indonesia. Maka, ya, jadi ini saya ingatkan ibu-ibu haji, makanya istri saya ketika kembali dari Tanah Suci, ya, saya bilang tidak perlulah mengikuti yang tidak benar. Jangan lihat cantiknya, jangan lihat ini. Kita lihat yang benarnya. Kali ya, insya Allah. Alhamdulillah. Jilbab biasa kembali. Ya, muji tu, mudi ni saya makkeda haji taru ni. Ya, cara tu dia tahu. Pada aku ni nobbi haji ka tau, de umacai. Waktu na dia pole haji, nobbi haji ka te, de umacai. Aku pesan materi. Itu. Dia nobbi haji ka tau, pole ka Makka de si nobbi haji ka, aku de nissengi tau. Yang kedua, gratis muji iya pole ka jadi. Itu persoalkan itu. Iya mitu mege na waja maromo maprotes na ipakanja-kanja ki parengerramu purada iya. 250. Itu. Nah, jadi ini insya Allah mudah-mudahan berberkah apa yang sampaikan. Intinya adalah orang yang berangkat haji itu tentunya lebih akan dekat dengan Allah. Maka diusahakan niat dengan baik, terus perbanyak berdoa, dan ingat, berdoa itu tidak lain hanya untuk kepada Allah. Meminta keselamatan, jangan minta keselamatan kepada yang lain kecuali dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jangan sampai, oh iya, insya Allah. Laleta mi jokka. Oh iya, alhamdulillah. Engka mopa kali na pole kutu e. Depa na kenal lao e. Pole manenni? Ah, ko pole. Insya Allah amalkan ya Allah ya Hu. Iya, sesudah sholat subuh baca minimal 100 kali. Ya Allah ya Hu. Tulisannya ya Allah ya Huwa. Dibaca ya Allah ya Hu. Iya. Kalau info saya dapat itu setiap selesai sholat subuh, pura pi millau doang, pura ni maga to, de na gaga lengnge, coba inaro taala 100 kali. Biar bukan hari Jumat. Biar bukan hari Jumat, yang setahu saya seperti itu. Dan ternyata banyak sudah pembuktian. Termasuk inilah yang saya amalkan. Alhamdulillah, sudah tiga kali menginjakkan kaki di tanah suci dan semuanya gratis. Insya Allah. Engka to sahabat kuro, nakkeda engkaga ustaz dibaca-baca, tu masiga-siga menre Mekah. Kakenroki mendaftar. Naseng okko ka Mamasa waktu itu. Iya, Mamasa ro anggota biasa. Maka upatta naseddi pa diga manessa kedepanna. Ka coba amalkan ini. Ternyata tahun itu dia takkitte tappeng ke panggilan berangkat. Tahun itu juga. Ya, jadi termasuk ibu, alhamdulillah, ya, ini mendadak juga berangkat sebenarnya waktu labai. Ya, langsung dipanggil, alhamdulillah. Jadi itulah barangkali saya sampaikan Bapak Ibu, magi-magi napabarakka Puang Allah Ta'ala. Mamadeni pura palettukekki, intinya adalah pakanjaki niatta, asal makanjani niatta Puang Allah Ta'ala murusuki tu pakkasiwiatta, insyaallah. Mari kita tutup, minta maaf jika ada kekurangan karena masih ada saya punya jadwal sesudah maghrib. Mari kita berdoa. Kita mendoakan, insyaallah mudah-mudahan diberikan keselamatan pergi dan kembali, diberikan kemudahan dalam melaksanakan ibadah, insyaallah, dan menjadi umrah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين.